សូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈបងប្អូនជនរួមជាតិជាទីគោរពស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំមានកិត្តិយសដើម្បីទូលប្រគេននិងជម្រាបជូនចំពោះបដិជគុណព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គបងប្អូនជនរួមជាតិឲ្យបានជ្រាបថាខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសម្រេចប្រកាសបញ្ចប់ព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈដែលយើងចាប់ផ្ដើមជាព្រឹត្តិការណ៍សោកនាដកម្មសម្រាប់ប្រទេសយើងដោយសារជំងឺ COVID-19 ចាប់តាំងពីថ្ងៃទី20កុម្ភៈរហូតមកដល់ថ្ងៃទី20ខែធ្នូមានរយៈពេល10ខែដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានឆ្លងជំងឺ COVID ចំនួន 124,023 នាក់និងបាត់បង់ជីវិតចំនួន 3,005 នាក់ថ្ងៃនេះជាលើកដំបូងនៅក្នុងរយៈពេល10ខែដែលប្រជាណាចក្រកម្ពុជាយើងពុំមានមនុស្សស្លាប់ហើយអត្រាឆ្លងនេះទៀតសោតក៏មានត្រឹមតែ7នាក់ប៉ុណ្ណោះការចាប់ផ្ដើមរបស់យើងជាមួយនឹងការលំបាកដ៏ធំដែលធ្វើឲ្យប្រជាជនរបស់យើងក្នុងមួយថ្ងៃឆ្លងរាប់រយនាក់និងមានស្លាប់រាប់សិបនាក់យើងបានចាប់ផ្ដើមឡើងទៅដល់ជាង 1,000 នាក់ចំនួន2ថ្ងៃហើយយើងចាប់ចុះមកនៅ3លេខបន្តចុះមកនៅ2ខ្ទង់2លេខនៃការឆ្លងហើយក្នុងប្រមាណអាទិត្យនេះក្នុងរយៈកាលចុងក្រោយនេះយើងនៅសល់ក្រោមតែមួយលេខគឺក្រោម10នាក់នៃការឆ្លងអ្នកស្លាប់ទៀតសោតគឺយើងបានធ្លាក់ចុះជាបន្តបន្ទាប់រហូតមកដល់ថ្ងៃនេះពុំមានអ្នកស្លាប់អាចចាត់ទុកថានេះគឺជាជោគជ័យមួយឬអាចថាការកាត់បន្ថយនៃបរាជ័យដោយសារ COVID-19 ដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំតែងតែនិយាយថាគ្មានទេពាក្យជោគជ័យប៉ុន្តែគ្រាន់តែពាក្យថាការខូចខាតនេះវាមិនធំគឺយើងមិនមានជោគជ័យទេនៅលើជំងឺនេះតែក៏អាចនិយាយបានថាវាក៏ជាជោគជ័យនៃការទប់ស្កាត់មិនឲ្យយើងធ្លាក់ទៅក្នុងជ្រោះមរណៈដែលយើងមានការបារម្ភខ្លាំងនៅក្នុងពេលចូលឆ្នាំប្រពៃណីជាតិរបស់យើងដែលនាំទៅដល់ការបិទគប់នៅទីក្រុងភ្នំពេញនិងនៅទីក្រុងតាខ្មៅព្រមទាំងការបិទគប់រារាំងការធ្វើដំណើរពីខេត្តមួយទៅកាន់ខេត្តមួយតែពេលនោះបង្កការលំបាកយ៉ាងខ្លាំងសម្រាប់ទាំងរដ្ឋទាំងប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងជាមួយនឹងការខិតខំប្រយុទ្ធនឹងជំងឺនេះយើងបានខិតខំស្វះស្វែងដើម្បីរកវ៉ាក់សាំងដើម្បីចាក់ជូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងឲ្យទាន់ពេលវេលាវ៉ាក់សាំងបានជួយជីវិតរបស់ប្រជាជនយើងដែលខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំពិតជាមានការអរគុណជាមួយនឹងការខិតខំប្រឹងប្រែងទាំងអស់របស់មន្ត្រីរាជការកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធអាជ្ញាធរដែនដីគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់គ្រប់ស្ថាប័នជាពិសេសស្ថាប័នសុខាភិបាលក៏ដូចជាក្រុមគ្រូពេទ្យ
ដែលចូលរួមប្រយុទ្ធជាមួយនឹង COVID-19 ដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានប្រសិទ្ធនាមហៅថាកងទ័ពអាវសខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពជាមួយនឹងស្ថាប័នសេនាធិការទាំងអស់ដែលចូលរួមជ្រោមជ្រែងជាមួយខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំក្នុងការដឹកនាំនៅយុទ្ធនាការនៃការប្រយុទ្ធក្នុងព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈនេះខ្ញុំប្រកាសណាក៏សូមខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះថ្លែងជូនចំពោះមិត្តភ័ក្តិជាពិសេសសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនដែលជាបង្អែកយុទ្ធសាស្ត្រសម្រាប់ការផ្គត់ផ្គង់វ៉ាក់សាំងចំពោះយើងខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំអរគុណចំពោះសហរដ្ឋអាមេរិកចំពោះប្រទេសជប៉ុនចំពោះប្រទេសអង់គ្លេសនិងប្រទេសហូឡង់ដែលបានបញ្ជូនវ៉ាក់សាំងមកជួយដល់កម្ពុជាហើយសង្ឃឹមថានៅថ្ងៃអាទិត្យខាងមុខនេះវ៉ាក់សាំងរបស់អូស្ត្រាលី Pfizer នឹងបញ្ជូនមកដល់កម្ពុជាយប់ថ្ងៃទី26និងថ្ងៃទី28ប្រមាណជា2លាន3សែនដូសថែមទៀតភាពស៊ាំក្នុងសហគមន៍នោះឯងដែលកាត់បន្ថយបាននៅការឆ្លងនិងកាត់បន្ថយបាននៅការស្លាប់ព្រោះដោយសារឥទ្ធិពលនៃវ៉ាក់សាំងនេះហើយទើបយើងកាត់បន្ថយបានចំនួនឆ្លងហើយបើឆ្លងហើយមិននាំទៅដល់ភាពធ្ងន់ធ្ងរនិងឈានទៅដល់ការស្លាប់នោះទេអ្នកដែលបានមរណកាលទៅខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំសូមថ្លែងនៅការមរណទុក្ខចំពោះគ្រួសារសពនេះជាការគួរឲ្យសោកស្ដាយតែយើងបានសង្កេតឃើញថាអ្នកដែលបានស្លាប់គឺច្រើនតែជាអ្នកដែលមានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃអនុច្ចៈមនុស្សចាស់ប៉ុន្តែដោយសារតែមានការបន្ថែមទៅដោយ COVID-19 ពួកគាត់បានជឿលាចាកលោកនេះទៅខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំពិតជាអរគុណនិងថ្លែងការកោតសរសើរចំពោះប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងដែលបានគាំទ្រចំពោះយុទ្ធនាការទាំងឡាយក្នុងការការពារវិធានការសុខាភិបាលទាំងឡាយជាពិសេស3កុំនិង3ការពារហើយកាន់តែពិសេសទៅទៀតគឺការចូលរួមទទួលយកវ៉ាក់សាំងដើម្បីការពារខ្លួនតែរហូតដល់ពេលនេះយើងចាក់បានជាង14លាននាក់ហើយគិតជាភាគរយគឺជិត 89% ចំនួននេះនៅមិនទាន់បានគិតទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលបានទទួលវ៉ាក់សាំងហើយជាស្រេចនៅព្រះរាជាណាចក្រថៃនៅសាធារណរដ្ឋកូរ៉េនៅជប៉ុននិងនៅប្រទេសមួយចំនួនផ្សេងទៀតដែលភាគច្រើនបានទទួលវ៉ាក់សាំងរួចមកហើយយើងមានអត្រាភាពស៊ាំនៅក្នុងសហគមន៍បានច្រើននេះក៏មកពីការដែលប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានគាំទ្រចំពោះរាជរដ្ឋាភិបាលចំពោះគោលនយោបាយវ៉ាក់សាំងសម្រាប់ការពារតាំងពីថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកាយើងបានបើកប្រទេសឡើងវិញពេលនោះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំគិតថាចង់ប្រកាសបញ្ចប់នៅព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈក៏ប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវពន្យាមួយរយៈទៀតដើម្បីរងចាំមើលអំពីការវិវត្តនៃសភាពការក្រោយពេលបនអូមទូកស្ពះព្រះខែអអំបុកនិងលួយប្រទីតឥឡូវនេះសភាពការបានឃើញបានបង្ហាញច្បាស់
អំពីលទ្ធផលនៃការខិតខំប្រឹងប្រែងទាំងរដ្ឋទាំងអាជ្ញាទាំងផ្នែករដ្ឋផ្នែកឯកជនក៏ដូចជាប្រជាជនម្នាក់ៗក្នុងការការពារខ្លួនថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំប្រកាសបញ្ចប់ព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈមិនមែនមានន័យថាជាការប្រកាសបញ្ចប់ការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹង COVID-19 នោះទេយើងគ្រាន់តែប្រកាសបញ្ចប់នៅព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈក៏ប៉ុន្តែការប្រយុទ្ធនឹង COVID-19 នៅតែជាកិច្ចការបន្តទៅទៀតកិច្ចការនេះมันអាចធ្វើប្រហែសបានទេសូមកុំឲ្យកើតមាននៅព្រឹត្តិការណ៍ដទៃទៀតសូមឲ្យការធ្លាក់ចុះនៃការឆ្លងធ្លាក់ចុះនៃការស្លាប់និងឈានទៅរកអត្រាសូន្យនៃការស្លាប់នេះឲ្យនៅបន្តទៀតតាមរយៈការខិតខំរបស់ប្រជាជនម្នាក់គ្រួសារនីមួយៗសហគមន៍នីមួយៗក្នុងការអនុវត្តនៅវិធានការសុខាភិបាលជាមួយនឹងការខិតខំរបស់ផ្នែកសុខាភិបាលក្នុងការចាក់វ៉ាក់សាំងបន្តសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់បានចាក់ដោយសារតែនៅពេលយុទ្ធនាការនៃការចាក់វ៉ាក់សាំងបងប្អូនខ្លះកើតកូវីដបងប្អូនខ្លះមានផ្ទៃពោះត្រូវឆ្លងទន្លេឥឡូវត្រូវបន្តការចាក់អ្នកដែលមិនទាន់បានចាក់ហើយត្រូវបន្តចាក់ជាមួយនឹងដូសជំរុញឬហៅថាដូសទី3ដែលមកដល់ពេលនេះយើងចាក់បាន3លានអ្នកហើយតែសង្កេតឃើញថាហាក់ដូចជាមានដំណើរការយឺតយ៉ាវវ៉ាក់សាំងយើងមានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីចាក់ក្នុងមនុស្សជាង10លានអ្នកទៀតឬអាចថាប្រមាណជិត12លានអ្នកថែមទៀតនៅពេលដែលកូវ៉ាក់ក្តីនៅពេលដែលអូស្ត្រាលីនិងមិត្តភ័ក្តិបរទេសផ្សេងទៀតផ្ដល់មកឲ្យយើងហើយយើងក៏អាចមានលទ្ធភាពដើម្បីទិញបន្ថែមនៅវ៉ាក់សាំងមុនពេលដែលវ៉ាក់សាំងត្រូវផលិតនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងខ្ញុំសំណូមពរឲ្យអាដាមអូនប៉ុននិរដ្ឋដែលជាអនុប្រធានប្រចាំការនិងជាប្រធានគណៈប្រចាំការក៏ដូចជាអាដាមម៉មិនហេងព្រមទាំងសហការីសូមឲ្យសឹកពិនិត្យលទ្ធភាពជំរុញកិច្ចការទាំងឡាយតាក់ទងនឹងវ៉ាក់សាំងក្នុងនោះគណៈកម្មការចំពោះកិច្ចសម្រាប់ការចាក់វ៉ាក់សាំងទូទាំងប្រទេសលោកជំទាវ អូវ៉ាន់ឌិនធ្វើការខិតខំសហការជាមួយនឹងបណ្ដាខេត្តដើម្បីបន្តជំរុញដូសទី3នេះទៅតាមការកំណត់រាប់ទាំងការចាក់ដូសជំរុញឲ្យកុមារនិងយុវវ័យចាប់តាំងពីខែមករាខាងមុខនេះតទៅដោយចាប់ផ្ដើមពីទីក្រុងភូមិពេញតាមអភិក្រមផ្កាយរីកខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំអំពាវនាវចំពោះប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់ដើម្បីការពារជីវិតរបស់ខ្លួនឯងការពារជីវិតនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារនិងរួមចំណែកការពារចំពោះសហគមន៍ក៏ដូចជាការពារនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងធ្វើឲ្យដំណើរការបើកសេដ្ឋកិច្ចសង្គមឡើងវិញប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនដោយរយៈពេលកន្លងទៅយើងបន្តការខិតខំរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីជោគជ័យទាំងអស់គ្នានិងដើម្បីការរស់រានមានជីវិត
របស់ជាតិយើងនិងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យកិច្ចការទាំងឡាយនៅតែជាបន្តនៅតែជាកិច្ចការដែលយើងត្រូវបន្តការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹង COVID-19 គឺជាអាទិភាពខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងកិច្ចការរបស់យើងដើរទន្ទឹមជាមួយនឹងការបើកសេដ្ឋកិច្ចសង្គមឡើងវិញលើគ្រប់វិស័យនេះជាដំណាក់កាលរៀនរស់ជាមួយនឹង COVID-19 ដំណាក់កាលនេះគឺកាន់តែសំខាន់ជាមួយនឹងការទទួលបានវ៉ាក់សាំងពេញលេញនិងដូសជំរុញបូកបន្ថែមទៅដោយវិធានការសុខាភិបាលយើងពិតជាយកឈ្នះទៅលើមេរោគបំផ្លែងថ្មីដូចជាអូមីក្រុងដែលបានចូលមកដល់ក្នុងប្រទេសរបស់យើងរួចស្រេចទៅហើយនៅពេលខាងមុខយើងមិនដឹងថាតើមានមេរោគរបៀបណាតទៅទៀតសម្រាប់យើងនោះទេក៏ប៉ុន្តែទោះបីជាមេរោគនោះវាសាហាវយ៉ាងណាក៏ដោយប្រសិនបើយើងយកចិត្តទុកដាក់ការពារខ្លួនជាមួយនឹងវិធានការសុខាភិបាលទាំងឡាយបូកជាមួយវ៉ាក់សាំងដែលយើងទទួលចាក់គឺយើងអាចជំនះបាននឹងការពារខ្លួនយើងបានសូមឲ្យកិច្ចការនេះនៅតែជាកិច្ចការបន្តនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃការរៀនរស់ជាមួយនឹង COVID-19 សូមអំពាវនាវចំពោះប្រជាជនព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ទីអារាមក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋនៅទូទាំងប្រទេសបន្តការខិតខំដើម្បីឈានឆ្ពោះទៅមុខដោយភាពស្វាហាប់ជាមួយនឹងការជំនះបាននៅជំងឺឆ្លងដ៏កាចសាហាវនេះសូមបងប្អូនប្រជាជនព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គក៏ដូចជាបងប្អូនជួបរួមជាតិទទួលបាននៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនជៀសឆ្ងាយពីជំងឺ COVID-19 និងជំងឺដទៃទៀតដើម្បីការរស់រានមានជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនក៏ដូចជាការរស់រាននៃប្រទេសជាតិរបស់យើងសូមអរគុណសូមអរគុណ You are watching EAC News. Thanks for joining us. National Assembly President Heng Samrin has encouraged Buddhist people to follow the Buddha's teachings consistently in order to uphold Buddhism. He was speaking at the opening ceremony of the General Assembly of the 29th Nationwide Monks on Monday morning on behalf of His Majesty King Norodom Sihamoni. In his opening remarks at the National Assembly of Monks this year, National Assembly President Heng Samrin has urged all Buddhists to adhere to the teachings of the Dharma, accordance with their roles and responsibilities as monks or as lay people, to support the maintenance of Buddhism to grow, because Buddhism grows or declines. It depends on all Buddhists. He requested that all Buddhist leaders continue to adhere to mutual understanding, respect for each other according to the hierarchy, in order to achieve unity and solidarity in Buddhist institutions, and pray for all Buddhists continue to pay attention to the study of the Dharma, discipline and practice as a field for the sanctuary of the Buddhists. The National Conference of Priests provides an opportunity to discuss and find solutions to current issues that are necessary for implementation in the coming years. Last year, the convention was skipped due to COVID-19. The President of the National Assembly has commended the Ministry of Cults and Religions and the two groups of monks and all stakeholders for their active cooperation in supporting the development of Buddhism in line with the development of social at all any circumstances. He has emphasized that in line with the development, there are still some challenges affected by modern technology, social media, which all stakeholders need to clearly understand and use in accordance with the context of progress in this field of technology. You are watching EAC News.
Thanks for joining us. Exactly 10 months ago on Monday, Prime Minister Hun Sen has put an end to the major outbreak in Cambodia, the February 20 community transmission incident. The Prime Minister has released a voice message on Monday, finally ending the biggest struggle of the kingdom in its fight against COVID-19. The February 20 community outbreak started when 4 foreigners escaped quarantine from Sokha Hotel, bribing security guards, which caused more than 120,000 infections, with over 3,000 people losing their lives. EAC News reporter Dishani Gochan has more details about Chinese people. Prime Minister Hun Sen has surprised the whole country on Monday. He has announced the end of the February 20th community transmission event, the biggest struggle of the Kingdom of Cambodia, just in time when the kingdom has recorded no deaths for the first time in several months. The February 20th outbreak led to a total of 120,423 people infected with the virus and 3,005 people who did not manage to survive. The Prime Minister has made the decision to announce the end of the February 20th event in the wake of the new Omicron variant. 4 imported cases have so far been detected from international arrivals. However, the Prime Minister has urged people not to panic. In his speech on Monday, the Prime Minister said that the death toll has come down steadily to this day, with no deaths being recorded, and it is considered a huge success and big reduction in the struggle against COVID-19. ឥឡូវនេះសភាពការបានឃើញបានបង្ហាញច្បាស់អំពីលទ្ធផលនៃការខិតខំប្រឹងប្រែងទាំងរដ្ឋទាំងអាជ្ញាទាំងផ្នែករដ្ឋផ្នែកឯកជនក៏ដូចជាប្រជាជនម្នាក់ៗក្នុងការការពារខ្លួនថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំប្រកាសបញ្ចប់ព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈមិនមែនមានន័យថាជាការប្រកាសបញ្ចប់ការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹង COVID-19 នោះទេយើងគ្រាន់តែប្រកាសបញ្ចប់នៅព្រឹត្តិការណ៍20កុម្ភៈក៏ប៉ុន្តែការប្រយុទ្ធនឹង COVID-19 នៅតែជាកិច្ចការបន្តទៅទៀតកិច្ចការនេះมันអាចធ្វើប្រហែសបានទេសូមកុំឲ្យកើតមាននៅព្រឹត្តិការណ៍ដទៃទៀតសូមឲ្យការធ្លាក់ចុះនៃការឆ្លងធ្លាក់ចុះនៃការស្លាប់នឹងឈានទៅរកអត្រាសូន្យនៃការស្លាប់នេះឲ្យនៅបន្តទៀតតាមរយៈការខិតខំរបស់ប្រជាជនម្នាក់ៗគ្រួសារនីមួយៗសហគមន៍នីមួយៗក្នុងការអនុវត្តនៅវិធានការសុខាភិបាលជាមួយនឹងការខិតខំរបស់ផ្នែកសុខាភិបាលក្នុងការចាក់វ៉ាក់សាំងបន្តសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់បានចាក់ដោយសារតែនៅពេលយុទ្ធនាការនៃការចាក់វ៉ាក់សាំងបងប្អូនខ្លះកើតកូវីដបងប្អូនខ្លះមានផ្ទៃពោះត្រូវឆ្លងទន្លេឥឡូវត្រូវបន្តការចាក់អ្នកដែលមិនទាន់បានចាក់ According to the Prime Minister, more than 14 million of the population have been vaccinated. However, he still continues to encourage everyone to get their booster shots. He has hoped that there will be no longer any community outbreaks to occur in Cambodia and that people can continue to learn to live with COVID-19. Darshana Gochan, EAC News. You are watching EAC News. Thanks for joining us. Prime Minister Hun Sen, together with the Chinese ambassador Wang Wenqian, have led the inaugurational ceremony of the Moradok Daejo National Stadium on Saturday. The official inauguration comes 4 months after it was completed. In his speech, Prime Minister Hun Sen has said that the stadium is another historic building for Cambodia and a landmark for Cambodian-Chinese relations. EAC News reporter Ria Soka has the story. The Moradok Daejo National Stadium is the largest of the building in the Daejo Heritage National Stadium in Sangkat Prektasekan Kroik Changba in Phnom Penh. Prime Minister Hun Sen has expressed his deep gratitude to the Chinese government
and people for providing substantial grants to Cambodia. The Prime Minister has also thanked His Majesty, the late King Norodom Sihanouk, for starting to build relations with China and leaving a legacy of relations between the two countries for future generations. He hopes there will be no more pressure due to the close relationship between Cambodia and China. Prime Minister Hun Sen has delivered a message through the Chinese Ambassador Wang Wenchen to thank the Chinese government and people for their generous efforts to provide assistance to Cambodia. The Prime Minister has recommended 5 points to launch the national campaign promoting the Southeast Asian Games and ASEAN Para Game, with Cambodia hosting in 2023. In addition, the Prime Minister has urged people to continue the vaccination of Cambodian citizens, especially the elderly and children. He said, COVID-19 is not over yet, but Cambodia cannot shut down it forever. The Prime Minister has emphasized that the situation of the COVID-19 in ASEAN has decreased significantly and asked the people not to panic with the new variant. The construction site of the stadium was inaugurated under the presidency of Prime Minister Hun Sen on April 4, 2017. The stadium received about $160 million in construction grants from the Chinese government. The stadium is built on an area of 16.22 hectares with a construction area of about 8.24 thousand square meters, a large stadium that can accommodate up to 60,000 spectators and is capable of hosting national and international sports events. It will be an important stadium to welcome the Southeast Asian Games and ASEAN Para Games in Cambodia in 2023. Rhea Soko, EAC News. You are watching EAC News. Thanks for joining us. In a horrific motor accident in Kampong Swai on Sunday, 6 people were killed. The accident was caused when a Toyota Tundra driving at excessive speeds lost control and ploughed into a group of motorcycles. It is being feared that the number could rise as many others were injured. It was at 12:30 in the morning on Sunday when a Toyota truck driving recklessly and at excessive speed collided with numerous motorcycles, leaving 6 dead. The dead have been identified as Ross Bunley, 22, Vath Panath, 21, Prum Mesa, 17, Ponsapera, 21, and Bo Brosvin, 19. One has yet to be named. The carnage was caused by the truck travelling without due care, and it seems from eyewitness reports that the truck swerved and then hit the 4 bikes. It was yet another incident where the driver failed to stop and offer assistance to the dying and the wounded, but fled the scene, abandoning his vehicle. You are watching EAC News. Thanks for joining us. More vaccines for Cambodia, this time thanks to Japan and COVAX. The Japanese government has donated 300,000 doses of AstraZeneca through the COVAX mechanism. The vaccines have arrived in Phnom Penh on Sunday evening, in the presence of Minister of Health Mum Bunheng, as well as the Ambassador of Japan to Cambodia, Mikami Mashiro. EAC News reporter Yuri Matosko has the details. WHO representative in Cambodia, Dr. Lee Ailan, and representative of UNICEF in Cambodia for Rule for Yozat were present at the Phnom Penh International Airport to receive the 300,000 doses of AstraZeneca vaccines. The vaccine is donated from Japan to Cambodia. Another batch of vaccines provided through the COVAX Facility Program, which is an initiative promoted by the World Health Organization in partnership with international development organizations to provide vaccines for poor or developing countries. On the occasion, Minister of Health Man Bunhen has expressed his appreciation to Japan for its assistance to Cambodia on battling COVID-19, while the Japanese ambassador Mikami Masahiro has reaffirmed Japan's support to combat the pandemic. Mikami Masahiro has also reminded Japanese assistance to Cambodia of $60 million in different fields of public health, such as medical equipment, renovation of hospitals, infection prevention measures at the border, as well as vehicles to transport and store vaccines. Recently, Japan has also provided finance of $227 million used to financially support Cambodian citizens affected by COVID-19, as well as to strengthen provision within the healthcare system. The new batch of vaccines are in addition to the 3 million doses that Cambodians have already received from the COVAX facility.
In total, the kingdom has more than 41 million doses of vaccines against COVID-19 coming from purchases and donations. Of those, almost 8 million doses are Sinopharm vaccines, while nearly 30 million are Sinovac, 2.6 million doses of AstraZeneca, more than 1 million doses of Johnson & Johnson, and approximately 190,000 doses of Moderna vaccines against COVID-19. Yuri Matosko, EAC News. You are watching EAC News. Thanks for joining us. The Minister of Education, Youth and Sports has announced that there will be no reduction of the high school exam this year. The Minister announced during the press conference on Monday. He says the quality of this year's exam is to be the same as previous years, as the Ministry does not want students to get a so-called COVID degree. EAC News reporter Srepo Kong has the details. The Minister of Education, Hong Chunaron, has stated that there will be no reduction in the number of high school diploma or Bachelor II exams this year. He says, although COVID-19 has affected students' education, the ministry is dedicated to encourage the student to study more rather than achieve a COVID degree. The minister has clarified that the quality of this year's exam is to be the same as previous years, to be strengthened based on quality. He has said that the Ministry of Education measures are to delay the exam to allow time for students to study and encourage them to study hard. He has added that, overall, they do not want that students to be discriminated against exam in the COVID era. Minister Hong Chunaron has emphasized that not meeting the standard will embarrass the student, and that they don't want a COVID degree. The ministry is aiming for the same quality of degree as the previous years. The high school diploma exam for the academic year 2020-2021 will take place from 27 December 2021 to 28 December 2021, with 114,183 candidates, including 6,397 females. The result of the exam will be announced on 18 and 19 January 2022. Srei Pokong, EAC News. You are watching EAC News. Thanks for joining us. A day to celebrate in Cambodia. On Monday, the Ministry of Health has announced that there were no COVID-19 deaths recorded overnight, a very positive trend in the kingdom's fight against the pandemic, despite the emergence of a new variant. The total number of deaths remains at 3,005. However, a slight increase of new cases was discovered from the weekend. On Monday, the Ministry of Health has announced 7 new cases. Last Saturday, there were only 5, and then 6 on Sunday. This makes COVID-19's total 120,423. 11 patients have been discharged overnight. The total recoveries are now 116,803. Active cases, 650. You are watching EAC News. Thanks for joining us. In an audacious raid conducted by 4 armed robbers disguised as policemen, they robbed a tycoon of valuable jewelry and cash. The victim and his family were subjected to physical violence, with members of the family being restrained with handcuffs as the raid took place. The initial belief is the robbery could have been caused by a live post on Facebook.